chi'n gwybod be, weithiau tydi chydig dros awr o 1.5 ddim yn ddigon i rai. Mae'n ddigon i ni, gai ddeud. Achos chi wedi dod i weld ni unwaith eto, achos maen nhw eisiau mwy. Mwy? Dafdi, maen nhw eisiau mwy. Mwy! Wythnos yma, ie, cyflwynydd Radio Cymru, Ecdau, Dafdi, ser yn y siarad. Ti edrych ofn. Dwi'n bach yn nerfus. Dwi'n byth yn mynd yn nerfus pan dwi'n darlledu ar y radio na dod ar y teledu na'n byd. Am ryw reswm dwi'n nerfus yma. Sgyn i leifod? Oes. Y cyfan sydd rhaid ti wneud, na, mae'n iawn, ydy dyfalu beth sydd yn y polen i. Fydd Daniel Glyn draw fyna yn dod draw at ni, iawn. Dwi'n mynd i drystio fo. Ond mae rhaid ti wisgo'r mwgwd yma. Reit, oce. Wyt ti'n hapus i wneud hwnna? Ie, mwy na hapus. Ydy hwnna'n fi, Daf? Diolch Daniel Glyn am yna, reit ffreifar i ti wedyn. Reit, mae'n swnio'n hawdd y sialens. Yn tydi? Ydi. Ti'n clywed? Ti yn gallu clywed fi? Dwi'n dy weld i. Reit, wyt ti'n barod am dy sialens? Allai fod, ie. Oce. Iawn te. Daniel Glyn, wyt ti'n barod? Ydw. Os gawn ni'r un cyntaf draw os gwelwch yn dda. O. Awr te Daf. Ie, Dan. Fi ni'n gofyn ti ddweud hwn nifer o weithio. Fi eisiau ti cymryd y law dde a sticio fe'n hwn. Iawn? Mae dy law dde, mae yna fowlen o dy flaen di. Jyst dod y law di fewn. Beth yw hwnna? Wel, mae rhywbeth sydd ti'n bita. Dwi'n meddwl, mae'n oer. Ydy o'n jelly? Ti ar y... Na. Lamonge? Be fes ti gael gyda jelly weithiau? Lamonge? Na. Oh, come on. Cwstard? Ie! Dau. O! Sori am flicio. Felly os ydych wedi gael yr aili, da iawn. Mae'n cael dros dy law di. Iawn, yr aili, os ydych yn dda? Ti'n mynd i gweld dim, na? Fuck, ddim siŵr! Oce, mae yna bowlen o dy flaen di, stwffyd y law di yn hwn, Daf. Watch out. Be ti'n meddwl hwnna? Unrhyw syniad? Mae'n teimlo'n feddal ac yn gynnes, fel llwch llun neu rhywbeth? Agos, ond hefyd yn anghywir ar yr un pryd, yna? Ie, wel, ti'n gwybod be? Fi newydd sylwi achos fi newydd allan y sgrif. O'n i'n meddwl mai iwd o dde. Ond nid iwd yw hwn? Na. Lwcus bod nhw'n bita fe. Blawd llif, da iawn. Dwi'n mynd gallu weld o dwi'n gwybod beth yw. Ydych chi'n medru weld o, ydych chi ddim yn gwybod beth yw? Ond y peth yw, mae di sbwylio'r joc, achos oedd gen ti joc fyna, dau. Oedd a YouTube, ond... Mae di mynd nawr. Neni, mae drosodd, yr un nesa. Nesa. Y trydydd un. Ti'n ei dda, Dan? Fi'n siŵr bod ti yn gallu gweld. Mae'r bowlen fyna. Ffordd mae Dan yn dweud, na, man. Iawn. Barod. Sydd i fewn! O, mae'r un yma'n haws. Mae'n siŵr. Be di hynna? Reis, pwdin reis? Ti'n cael pwdin reis rhyfedd iawn, os gael ei dweud. Dim pys ydyn nhw'n Wel, ffa. Ffa Iawn, se. Wel, o'n i'n meddwl bod hynna'n hawdd. Ac yn ola? Neu gyfi sy'n chwarae'r gêm. Yn ola? Ie, ti'n gweld ffa pob, ti'n gweld maen nhw'n oren, felly ti'n gwybod be ydyn nhw'n dweud? Ola? Ia. Dod y law yn hwnna, yn y bowlen yna. Syth i fewn nawr, y ti gael cydion din yn nhw gyd. Pa'n yn neud hynna? Dwi wedi deitha ti, pa'n byth yn neud hynna eto. Dwi'n meddwl na... Dwi'n meddwl na marshmallows ydyn nhw. A daw! Daniel Glyn. Wel, fi'n meddwl nes i wneud hwnna ben y go dda. Diolch yn fawr iawn i ti. Nes cyffwrdd dwylo fo dad. Nawr i just adon yn ymlaen. Iawn? I think I need to show this to this.